Izaga 31 verse 26. Longabe asivulela asivulela. Hallelujah. Cela simnike dumo lwetandla uNkulunkulu wethu. Hallelujah. Sihloko sethu sibomake kulempela sonto sithi the love and service of a wise woman. Hallelujah. The love and service of a wise woman. Kunemagama lamathathu mhlambe lesiwabukile sibukele ligama leluthando sendlula sabuka lenzaba ye service sendlula sase sibuka indzaba ye wisdom konke kuphethwe ngile theme hallelujah sayibuka indzaba ye-wisdom sathi kuhlaka i-wisdom akusinto levela kumuntu but it is the ability to apply liqiniso ngaNkulunkulu haleluya haleluya empilweni yethu yonke inkosi yomusa isibusise sendlula sathi i-wisdom isibane iyakhanyisa la sekungenandlela khona amen Iwisdom isidzingo sempilo yemuntu inhlakanipho. Ayilevela ekwatini kwemuntu noma mhlambe loyifunze phasi kodwa inhlakanipho inguNkulunkulu lucobo lwakhe haleluya yendlula lobuNkulunkulu le wisdom leNkulunkulu ucobo lwakhe yembulwa kithi ngaKristu haleluya Yingakho lofuna kuhlakanipha akaqali esikolweni kodwa uqala ekumesabeni uNkulunkulu. Kwesaba uNkulunkulu kuqala kwekuhlakanipha. Nakuthiwa umuntu uhlakaniphile kusho ukuthi wesaba simakadze. Umfati lohlakaniphile ngilowesaba simakathe hayi kumsaba ukuthi uyesabeka kodwa kumhlonipha kumniketa isihlalo sakhe kumniketa ubuNkulunkulu bakhe haleluya fati lohlakaniphile wesaba simakathe indvodza yakhe ingekho esabe simakathe angekho ukuthi abengasithela la bengasithela khona kodwa athi ngenxa yasimakathe angeke ngikwente noma stocksidi sekude umfati losaba uNkulunkulu akayi kuyosithenga emandiyeni buta makhelwane yini stocksidi Bayasathi bomake wesaba uNkulunkulu haleluya nakuthiwa kunababe lowesaba uNkulunkulu ngulotihlonipha noma umkakhe angekho ahambe ngeliqiniso Haleluya noma kungekho ithukhwaya yakhe langabhala kiyo kodwa amesabe simakathe so ungabuta kubabe na uhlele ecengu kwababe ulijaha thukhwaya yini baba na ulijaha Kucela kokuhlakanipha kwesaba bani na simakathe yini kwesaba simakathe kuhamba ngetimiso takhe kugcina livi lakhe nakunelijaha lelesele lihlakaniphile ngilelesaba simakathe simakathe loloniketana kuhlakanipha Insizwa leyesaba simakathe ayibhali impenseli yayo ingakashade uyayilondvolota le mpenseli uyayibhala ngelanga lemshado sekunalethukhwaya seyibusiswa ngumfundisi tshela makhelwane ukuthi uvile kuthi antuteleni Haleluya! Sizwa leyesaba simakathe ayihambi sinoma kanjani iyatilondvolota nentombatana lehlakaniphile yesaba simakathe kunekusaba abatali bayo yesaba ukuthi uyangibona uNkulunkulu ithi ingathatha Jesu ilondvolote timpahla tayo haleluya ingatiyise edaladini itiwashe nje kuphela itigqibe timpahla itibeke uyedwa umnikati wempensela haleluya Ayi phela bo anti bayacondzisa nafukhona anti nje utobeka tinto ngeorder. Inkosi inibusise ama girls egameni lenkosi. Lo nkulunkulu nguye lotakuniketa inhlakanipho, inhlakanipho yasezulwini iyakhona ukuhlukanisa lokubi nalokuhle. Nkosi yomusa isibusise. Haleluya. Inhlakanipho isidzingo bazalwane. Iwisdom isidzingo. Isisita onkhe malanga etimeni tetfu tonkhe. Inkosi yomusa isibusise. Kunendvodza leyayinikwe sigaba lesikhulu inkosi. Haleluya. uNkulunkulu wakwayiniketa lithuba encwadzini ya First Kings bazalwane noma singete savula encwadzini ya First Kings chapter 3 inkosi Solomon iba neliphupho ihlangana naNkulunkulu ephusheni layo uthi uNkulunkulu ngunika lithuba inkosi Solomon cela lokuthandzako kimi Inge yebo babe beningacelani kodwa. Ijim. Beningacelani bobaba. Tinkomo. Tikulumba. Business projects. Kwaba nababe loniketwa lithuba lekucela kuNkulunkulu. Akacelanga lokunye. Wathi uNkulunkulu ngicela silifunze verse 5 First Kings chapter 3 verse 5 uNkulunkulu ngicela ungiphe inhlakanipho sisavula uyaba bazeka Jesu mhlaba wonke ubo kuthakekho akekho ananjalo verse 5 Simakadze watibonakalisa kuSolomoni ebusuku ngesimo seliphupho ngesikhathi aseGibhiyoni. Nkulunkulu wakhuluma kuye wathi, "Cela noma ngabe yini lofuna ukuthi ngikuphe yona." 9 to 15 Ngakho-ke nika inceku yakho inhlitiyo lehlakaniphile nengqondo lehlutekile. So uyacela Solomon nika inceku yakho ingqondo lenjani na? Lehlakaniphile nengqondo lehlute lehlutekile. Ucela indvodza. Icela inhlakanipho kuNkulunkulu. Chubeka. Lekwati kwehlukanisa lokuhle nalokubi. Kuze yehlulele kahle lesive sakho. Ngiphi inhlakanipho yeJehova ungakabuyi sivusele bobabe emabandleni labatawuthe emakhaya abo ngicela inhlakanipho ngiphe yona yekuhlala nalomfati nalabantfwana ngicela inhlakanipho Nkosi levela kuwe Sesaphela lesikhathi sekuthi bantwana babonwa nginina. Nasenkonzweni kumele bahambe nenina nereport ilandwa nginine namhlazane kude umsebenzi lambambile. Yacela inhlakanipho ngingasihola kanjani nje lesive sakho ngaphandle kwenhlakanipho. Sithandaza kuthi kube nebafade labatawucela inhlakanipho kuNkulunkulu. Inhlakanipho yenta umuntu ahambe kahle agcine umthetho umthetho oqotho waNkulunkulu newekuphila. Inkosi yamusa isibusise. Kuyenteka umuntu athi amdzala ngangami asangogo aswele nje inhlakanipho. Nekukhuluma kwakhe kubonakale ukuthi le nkulumo le ayiveli kumuntu lonenhlakanipho yasezulwini. Lesento salobabe lo, lesento salomake lo, bekusweleke inhlakanipho, lesento salomntwana ushiye esikolwa. Wahamba nebangani ngenxa ethi kusweleke inhlakanipho. Haleluya. Inhlakanipho awuyitholi kulenye indzawo itholakala kuNkulunkulu. Mane ungivumele ngithi nje naNkosi yami James chapter chapter 1 bazalwane ungifundzele ungifundzele sisi. Chapter 1 verse 5. Nangabe emkhathini wenu khona loswele kuhlakanipha. Lamagama lawa akhulunywa awakhulunywa nje kumuntu munye kwakuhlangene bantfu. Kwakulibala nangabe emkhathini khathisini wena akhona loweswele kuhlakanipha. Kuhlakanipha kusebenta etimeni. Kuyenteka uvelelwe simo ekhaya noma emsebentini noma uvelelwe simo emphilweni. Musa kuthatha i-action letsite ungakatholi livi lenhlakanipho. Ngente njani Nkosi ngalesimo lesi? Ngente njani nyalo yeba inhlakanipho ekuphileni kwakhe akente njani tsatse wethu Akacele kuNkulunkulu lonika bonke bantfu ngekwephana. Akacele kuNkulunkulu lonika bonke bantfu inhlakanipho ngalokungakhethi. Haleluya. Sidzinga inhlakanipho. Wena nje kulesimo sakho wawudzinga kuthola inhlakanipho yasezulwini ungakasithathi lesinyathelo losithethe. Haleluya. Haleluya. Ayitholakali lenye indzawo enhlakanipho kodwa itholakala kubani na? KuNkulunkulu. Asibuye ku theme verse yethu Zaka 31 verse 26. Usifundzele make. Taga 31 verse 26. Uthi ukhuluma kuhlakanipha. Lulwimi lwakhe lugcwele teluleko temusa. Qhubeka phinza uliphinze thathe wethu. Ukhuluma kuhlakanipha. Lulwimi lwakhe lugcwele teluleko temusa. Lo mfati wezaga lekhulunywa ngaye 31 Nawuqala kuverse 10 uyofika ku31. Khulunywa nangekusebenta kwakhe, khulunywa nangetintfo latentako ekhaya lakhe, khulunywa nganekungenisa imali ekhaya lakhe, khulunywa nangekufundzisa bantfwana bakhe. Ungithishela lomfati wezaga, ungiko konke ngaphandle ke kwenhlakanipho yaNkulunkulu. Umfati ngeke akhone kugcina nathi imiso la kuzaga 31. Sidzinga inhlakanipho yekukhulisa abantfu bethu. Sidzinga inhlakanipho yekuhlala lemakhaya nebayeni bethu nebantfu bethu nema-in-laws ethu. Angete ngaphinza lesikufundza itolo. Kodwa kuze ube ngilomfati lohlakaniphile lotawugcina letimiso, cela kuNkulunkulu akuphe amandla. Haleluya. Cela kuNkulunkulu akuphe amandla. La sifundza khona kuthiwa noma khuluma kukhuluma kwakhe kunenhlakanipho. Akakhulumi sinoma kanjani umfati wewisdom yaNkulunkulu. Niyati ukuthi bafati silimetene kangakanani lamabandleni. Uthi lomunye umfati eluhambeni lwakhe asehlelwe simo. Athi umzalwane noma make noma babe nakehlelwe simo lote lulimi lwenhlakanipho uvula umlomo wakhe sinoma kanjani. Kubati inhlakanipho lokutshela make lomunye noma umzalwane lomunye ukuthi wehlelwa ngiloku nje ngoba wena awuthandazi. Lithi live lenkosi uvula umlomo wakhe akhulume ngenhlakanipho umfati wewisdom ukhuluma tintfo letawakha labanye around her hallelujah Umuntu lomusha lonenhlakanipho nakavula umlomo wakhe lokhu latakukhipha kuyabakha labalamaceleni kwakhe. Bangcono bobabe kude bobabe labahleka nakho. Thaneni amen. Kude nje bobabe labahleka labanye bobabe bayathwalisana. Kodwa ngoba ngingumfati ngike ngahamba luhambo nami. Akehluleki umfati loti inhlakanipho yaNkulunkulu ukukhuluma ligama athi lo mntwana akho unjena nje ngilokuthi awuthandazi ngilokuthi awuye enkonzweni ubuywa onke malanga kunetimo letawente kuthandazile ngoba kunetimo lekumele kudumise uNkulunkulu wakho lomkhontako Haleluya labanye balimele sabakhipha emakomidini ngoba sebaliwe emakhaya abo baliwe ngiJesu yini Cela ubute makhelwane waliwe ngiJesu yini? Waliwe ngiJesu yini? Babakhipha emakomidini, babehlisa kubo-praise team, babayekelisa kubo-asha laba bomake labakholwa kakhulu, bathi utawuthela lo moya wekwaliwa kuphi la akalani Jesu. He, asambeni. Haleluya, haleluya. Uthi ngawukhona kube Jesu uyalana. Awuphinze uphinze waliwe ngiJesu, ngoba noma ungibabe tiyakwala tini ubude bude makhelwane, waliwe ngiJesu yini. Ungahlali phansi ngoba kusiya Jesu lo lokwahlulele. Umfati lote inhlakanipho ukhiphe amagama ngekwehlulela timo talabanye angatati. Asengiphindze ngikutshela. Phela wena lokuthi lento leni ingakwehleli, yehlele lazibani. Yekela lokubuta ofakaza uthi bazalwane ngizila kathathu ngelanga. Hayi nangeliviki, ngelanga. Ngizila kathathu ngelanga. Ngiyayibamba mina bazalwane inkonzo entsabeni kuyasahluthu. Usuke umuntu omala uthi bazalwane ngiyamati mina uNkulunkulu ungincobele, vele ukuncobele, siyabonga. Senda njani na? Ukuncobele, siyabonga. Uyati lokuthi kungakwehleli lolokwehlele lamzi yako. Ngilokwe kuthi you are weak enough to bear the pain yenkinga yalamzi kwa. uNkulunkulu ukubonile nje ukuthi wena ngeke ulunge, kungcono kungakwehleli, uhlale engcoseni onke malanga, ungayi engqulwini, ungayi nasengina amatholo. Hallelujah. Hayi ukuthi you are strong in the Lord. You are weak enough kumele inkinga yababesibane. Thwalisana naye uvula umlomo wakhe ngekuhlakanipha. Khona la ncwadzini yezaga make lone wisdom utuswa babadwe ngumyeni wakhe abatshadwe nabantu bakhe. Uyathi wena umyeni wakho uyokubonga ukuthi awulilahlanga likhaya noma sahambile. Sishayele intandla bobabe, hawu thina singemakoshikoshi. Haleluya, kuthi akasekho libhodo sidalibeka etiko. Kodwa baba ngeke khona kulibeka libhodo etiko sangekho manje. Ayishele intandla bobabe. Haleluya, lusuku lwethu. Shayela intandla bobabe nabobhuti, siyacela ningazidlela umona. Haleluya. Hayi madoda, buka wena uqedza university ngenxa yamake mane. Awumshayele tandla. Haleluya. Ukwezamile make, waze wathatha umfate, bosola ukhuliswa ngumakwakho. Tshela makhelwane hayi unelulaka anti namhla. Haleluya! Lonenhlakanipho akakhulumi sikanjani, futhi wenhlakanipho akahambi sinoma kanjani. Angisho le walk, ngisho le tento takho. Inkosi yomusa isibusise. Haleluya, mfati wenhlakanipho layithole kuNkulunkulu. Haleluya, yingakho atawulingisa Pawula kuPhilippians 4 verse 13 athi nginemandla. Pawulu wakhuluma lamagama ngoba wendlule kuto tonke timo. Safika simo phuma naye uNkulunkulu, safika simo cela inhlakanipho uNkulunkulu. Lalela mzalwane, ekuseni emandla atholakala uNkulunkulu ekwenta konke ngaKristu lokuqinisako. Haleluya. Phela bayawusibuta lelifu labofakazi. Haleluya. Lelifu labofakazi ngulamaqhawe lanqobile lakukholweni. Haleluya. Bayawusibuta boPawulo athi wehlulwa yini yebabe banibane, upersecutwa nje. Wathi Pawula kwehlule kanjani ngoba Paul nami ngendlula khona. Haleluya. Haleluya, ngendlula khona. Thina usibusisile uNkulunkulu, wasibusisa ngemakhaya lahlukene lanako konke, wasibusisa wasikhetha saba ngilabakhethiwe ngenxa yokwemukela Kristu. uNkulunkulu wemusa sibusise. Haleluya, sinemandla kwenta konke. Aze athi Pawula, ngiyakwati kubusa, ngiyakwati kudla ngesuthe, ngiyakwati nekulamba. Uthi ngeneliswa noma ngihlezi kanjani. Haleluya. Akasho ukuthi uneliswa simo lesimatima, uthi ngenediswa ngiKristu etimeni tonke. Haleluya, nemandla kwenza konke ngaKristu losiqinisako. Inkosi yomusa isibusise. Make lohlakaniphile, Joshua 1 verse 8, lencwadi yemthetho ayingasuki emlonyeni wakho, zindla ngayo yemake busuku nemini, utawuphumelela konke lokwentako. Makabongwe Jesu. Makabongwe Jesu. Uyitholaphi umfati inhlakanipho? Akayitholi kubochomi, kodwa inhlakanipho utholakala kuNkulunkulu, iphindze itholakale ekudleni livi lenkosi. Uthi ngagcwala livi, utokhona kudlula etimeni ngenhlakanipho yasekhaya. Haleluya! Haleluya! Lencwadi yemthetho ayingasuki emlonyeni wakho kuze ukhone nekukhuluma kahle nebantu bakwakho nekwehlulela kahle tonke timo udzinga uNkulunkulu. Ngicela kuthandaze kusena kulendzaba yakho lekwehlela, udzinga inhlakanipho yaNkulunkulu, udzinga livi lenhlakanipho, ungayi kolifuna noma kukubani. Ikhona lenhlakanipho lekuthola abantu, kutholakala kubantu basemhlabeni, iyagcina iyaphela, kodwa kunenhlakanipho yalesimo lobhekene naso letholakala kuNkulunkulu. Inkosi yomusa isibusise. Inhlakanipho ngenye ilanga ngicela kuphindze ngiyibekise, iyawufanana na nemuntu lokhantinga imbasha, ibohle izuba iyetulu ayibuyisele izube lenye yetulu ubonaka akayicobongi lelezubile, unake nathi letsele. Ngitothi noma simo sakho sesithi zuba, ungazubi ungakabuti kuNkulunkulu. Inkosi yomusa isibusise. Ungaphumi izuba kangaka njengoba kuyashisa kubasiwe, kodwa nale letinye uthi ibone izuba iphindze ibuyele. Haleluya. Sidzinga inhlakanipho yaNkulunkulu. Kuze ucedze le university, kuze lemsebentini ukhonse, funa inhlakanipho yaNkulunkulu. Ayitholakali kulenye indzawo, tholakala kuNkulunkulu, tholakala evini lakhe. Ukhona yini emkhathisini wenu loswele inhlakanipho? Akaye kuNkulunkulu ayicele. Noma simo sakho sesithi akuhlangana umndeni, noma sesithi akuhlangana ibhodi yelibandla, khulunywe ngendzaba yakho, siyathandaza uNkulunkulu avuse emakholwa lataba namoya waNkulunkulu, baphiwe nesipho sewisdom, ngoba iwisdom isipho, noma iwisdom isipho lesivela kuNkulunkulu. Haleluya! Siyaphila, liyawuphila likhaya, liyawuphila libandla nakunenhlakanipho yaNkulunkulu. Simile ngetinyawo tethu sithothandaza. Uyaba bazeka Jesu mhlaba.